Hi, my baby love turkey. Happy birthday. And ang wish ko sa'yo, sana maging malakal ka. Ulo kay kang mabait. Like mommy. And super pogi. Like mommy, pretty. And syempre, matakot sa Diyos. And masunurin sa aming matatanda. And sana maging good ka sa school. Sima sa pagiging good kid. I love you, mommy and daddy love you so much. Happy birthday, Turkey! We love you!